อต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์ณบัดนี้ผมต่อสายตรงไปฮ่องกงครับไปที่อดีตนักข่าวที่อยู่ประจำฮ่องกงมายาวนานครับไม่ต่ำกว่า20 กว่าปีแล้วคุณซีเรียลเพเรราปักหลักอยู่ที่ฮ่องกงมายาวนานครับวันนี้ผมชวนคุณซีเรียลสนทนาถึงสถานการณ์ฮ่องกงล่าสุดวันนี้วันเสาร์เหตุการณ์ประท้วงทุกสุดสัปดาห์น่าจะเข้าสู่สัปดาห์ที่21แล้วครับเราจะไปดูว่าสถานการณ์ที่นั่นล่าสุดเป็นอย่างไรในสายตาของนักข่าวต่างประเทศที่ไม่ใช่คนฮ่องกงและไม่ใช่คนจีนนะครับ Good morning Cyril Good morning Good morning a long time we haven't chat for a long time Yeah and now you are always in the right place at the right time right so in this case sadly yes ผมก็แซวซีเรียลว่าเนี่ยเขามักจะอยู่ในที่เหมาะเจาะในเวลาที่เหมาะเจาะฮ่องกงเป็นจุดข่าวร้อนทีเดียวครับ This is Saturday. Normally there will be a protest every weekend. Is it happening this weekend? Yeah, I believe so. It's constant. Yes. This would be the 21st week in a row. Yes. Yeah, it's already into the fifth month. It's into the fifth month already, I think. End of the fourth or fifth Yes. month. เข้าสู่เดือนที่5แล้วครับการประท้วงที่ฮ่องกง So what is your take on how this would end or would it ever end? Cyril. Now this is a question that has been without an answer on both sides. Yeah. Mm-hmm. The protesters don't seem to have an organized strategy. Mm-hmm. They are just hitting out like a wounded animal, just hitting out. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. And the government in Hong Kong has abdicated its responsibility and is absent from its duty. ผมถามซีเรียลว่ามองเห็นไหมว่ามันจะจบอย่างไรฮ่องกงมาบอกว่าเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเลยฝ่ายผู้ประท้วงก็ยังใช้ความรุนแรงแต่ไม่มียุทธศาสตร์ที่ออกมาชัดเจนเหมือนกับเป็นถูกยิงเหมือนกับสัตว์ที่ถูกยิงแล้วก็ต้องวิ่งดิ้นรนขณะที่รัฐบาลฮ่องกงก็ทอดทิ้งความรับผิดชอบของการดูแลให้ปัญหานี้จบลงอย่างที่สามารถจะอ้างได้ว่าเป็นบทบาทหน้าที่ตัวเอง Yes so we have a situation which has no end game. The protesters have made 5 demands, they say, of which the one that started the whole protest movement in June was the amendments to the extradition bill. Yes. But since then, the protests have become all the grievances together. บอกตอนนี้ไม่มีแผน It's no longer because มันไม่มี end game คือมันไม่มีเป้าหมายว่าจะจบอย่างไรการประท้วงนี้เริ่มเมื่อเดือนมิถุนายนด้วยข้อเรียกร้องต่อต้านร่างกฎหมายของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยปัญหาทั้งหมดของฮ่องกงก็ถูกบรรจุไว้ในข้อเรียกร้อง5ข้อทั้งหมด Yeah so it has expanded from the specific issue of the extradition bill which is now been withdrawn. It's no longer an issue. Right. And now it has become a collection of grievances, especially among the youth. Yeah. And it has
it's expressing itself in anger at authority. ตอนนี้ก็กลายเป็นการสะท้อนถึงความหงุดหงิดอึดอัดข้องใจของคนรุ่นใหม่ของหนุ่มสาวต่อต้านกับผู้มีอำนาจก็มันเลยแปลสภาพจากการประท้วงเรื่องร่างกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่คนฮ่องกงสงสัยว่าจีนอยู่เบื้องหลังกลายมาเป็นเรื่องของการประท้วงทุกเรื่องเลยครับที่มันสั่งสมอยู่ในฮ่องกงมาตลอด Yes so it becomes sort of a full-fledged anti-establishment movement yes yes you could say that but I think it's not so clear as being anti-establishment. I think it's really an expression of frustration, yes, disappointment, anger, loss of hope, loss of there's no future. They cannot see. The young people cannot see a future. คือคนรุ่นใหม่ของฮ่องกงมองไม่เห็นอนาคตตัวเองดังนั้นการประท้วงเนี่ยมันเป็นการสั่งสมผสมผสานของความหงุดหงิดความโกรธความไม่พอใจความผิดหวังทั้งหมดเนี่ยมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เลยครับ yes and what they feel and this is I think an important point missed in discussions about the street protest and that is we are all focused on the drama of the streets. Yeah. We focus on the, shall we say, the destructive expression of protest in damaging property and damaging transport and inconveniencing everybody, and so on. Yeah. But really, these are only symptoms of the problem. Symptoms, yeah. Yes. These are the effects, but we really have to go back to what is the cause of the problem. And a lot of commentary and opinion and reporting is all about how misbehaved and how spoiled these youngsters are. Yeah. But let us not forget, in 2014, the Occupy movement, which was called the Umbrella Revolution and so on, the kids were so well behaved. Nobody in the whole world has seen 50 to 80,000 kids sitting on streets every day through rain and sun and for 79 days. Yeah. Completely well behaved, cleaning up the streets before they leave, keeping everything tidy. Now, these are the same generation now. Yeah. So we have to ask, what turned such well-behaved kids into the monsters we're seeing today? Who is responsible for this? ครับก็ซีเรียลตั้งประเด็นว่าความคิดเห็นรายงานข่าวส่วนใหญ่ก็มุ่งไปที่ดราม่าข้างถนนเรื่องผู้ประท้วงเผารถโยนระเบิดขวดใส่ตำรวจปิดถนนยึดสนามบินแต่ว่าซีเรียลบอกว่าต้องไม่ลืมว่านั่นเป็นเพียงอาการของโรคเท่านั้นเองต้องย้อนกลับไปดูเมื่อปี 2014 เมื่อ 5 ปีก่อนที่มีการประกาศเป็นปฏิวัติร่มเนี่ยตอนนั้นก็คนรุ่นเดียวกันนี่แหละคนรุ่นใหม่นี่แหละก็ไปประท้วงรัฐบาลประท้วงผู้มีสตังค์ไปยึดที่ทำการของรัฐบาลช่วงนั้นเนี่ยคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเหมือนกันรุ่นเดียวกันกับที่ออกมาประท้วงตอนนี้แต่ว่าช่วงนั้นไม่มีความรุนแรงครับไปประท้วงอย่างสงบและอดทนคนรุ่นเดียวกันดังนั้นคำถามคือว่าเกิดอะไรขึ้นจึงทำให้คนรุ่นใหม่ที่เคยประท้วงอย่างสงบหันมาใช้ความรุนแรงกลางถนน Yes do we have an answer to that I can paint an overview of it. Yes. And that goes back to the whole
handover from 1997, when Hong Kong became again Chinese territory in sovereignty, one China. Yes. Now, what has happened since then is we created, or whoever invented this system, created this fiction that Hong Kong is some kind of commercial enterprise. It's Hong Kong Inc. Yeah. And the leader of it is the chief executive. I mean, this is the most ridiculous statement of the role of a leader of a society. A society is not a corporation. Yeah. A society is not driven for profit. And this creation of what I call the silly fiction of turning a society into a corporation, putting a leader called chief executive, and starting with that wrong premise. You then go on to a situation that is untenable in any society, where the chief executive has no mandate from the people. The chief executive is not representing the issues of the society and articulating the problems and coming up with a solution in discussion with the people whom it affects. Cyril วิเคราะห์ได้น่าสนใจบอกว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่1997ตอนที่อังกฤษส่งมอบเกาะฮ่องกงกลับคืนให้กับจีนมีการสร้างเป็นคล้ายๆกับตำนานนิยายหรือว่ามายาคติว่าฮ่องกงเนี่ยต้องบริหารเป็นลักษณะศูนย์ธุรกิจเป็นหลักผู้บริหารเนี่ยเขาเรียก Chief Executive คือผู้บริหารสูงสุดคล้ายๆกับเป็น CEO คล้ายๆกับว่าสังคมฮ่องกงทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องธุรกิจอย่างเดียวโดยลืมไปว่าฮ่องกงนั้นคือสังคมที่ไม่ใช่เพียงแต่มีเรื่องธุรกิจเท่านั้นแต่มีชีวิตมีความเป็นอยู่มีวิถีชีวิตอื่นๆและเมื่อมีผู้บริหารสูงสุดที่ไม่ได้สะท้อนถึงอานัตจากประชาชนไม่ได้เป็นคนที่สะท้อนความต้องการประชาชนเนี่ยปัญหามันก็เกิดนี่ก็น่าสนใจนะครับ So you are suggesting, Cyril, that the political representation system is not democratic enough to enable a peaceful transition for Hong Kong. And the main demand now, out of the 5 demands from the protesters, is free election. Free and fair election. That means that they are talking about what you are suggesting, and that is that we must elect our own MPs and our own chief executive, and not. Now, this, I think, when you distill all the noise and come down to what is the signal separate from the noise, the signal is we are fed up with 22 wasted years where the fundamental problems were not discussed and solutions were not forthcoming. Out of the 50 years of autonomy agreed, almost half have been wasted with no solution. And this generation is saying, we have no more time to waste. This is the essence of their sense of crisis. Is we have no more time to waste. We have already wasted 22 years achieving nothing. ซีโร่บอกว่าหัวใจของปัญหาของผู้ประท้วงโดยเฉพาะที่เป็นคนรุ่นใหม่เลยว่าเราได้เสียเวลาไป22ปีหลังจากคืนเกาะมาทั้งหมดนี้ตกลงกัน50ปีภายใต้ข้อตกลงจีนกับอังกฤษคนรุ่นใหม่ซีเรียลตีความว่าบอกว่าเราเสียเวลามามากพอแล้วเราไม่มีเวลาจะเสียอีกแล้ว
ในการที่จะทำให้ฮ่องกงนั้นเนี่ยเป็นฮ่องกงที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติอย่างยุติธรรม Yes but Carrie Lam is saying that she is reaching out and have a dialogue with all sectors of society. Is she doing this too late? Does she really understand the frustration of the young people? Well, she is born here and she has lived here all her life, and Yes. she has been 40 years civil servant. Yeah. But she represents the apex of elite society for whom there are no problems. They have all the money they need. They have all the property they need. They have all the overseas investments they need. They have second passports if they need. Yeah. Their children are educated overseas on government expense. You know, they are so cut off from the reality of the ordinary person in Hong Kong. So when the elites talk among themselves, they're really not talking about the pain of living in a city where 50% cannot afford a roof over their heads. ผมถามว่าแคร์รีลัมเนี่ยผู้บริหารสูงสุดตอนนี้เขาก็บอกว่าเธอจะยื่นมือไปคุยกับคนทุกภาคส่วนนี่จะได้ฟังเสียงนี่แต่ซิเบลบอกว่าแคร์รีลัมเป็นตัวแทนของคนช่วงยอดของสังคมเท่านั้นคือคนรวยคนมีอภิสิทธิ์เท่านั้นแล้วคนเหล่านี้ไม่มีปัญหาคนเหล่านี้มีสตางค์คนเหล่านี้มีพาสปอร์ต2 ใบจะหนีออกไปเมื่อไหร่ก็ได้คนเหล่านี้ลูกหลานก็เรียนอยู่ต่างประเทศวิถีชีวิตนั้นแตกต่างไปแต่ว่าคน 50% ของฮ่องกงเนี่ยซีเรียลบอกว่าไม่มีเงินพอที่จะมีหลังคาคุ้มหัวได้ซ้ำไปคือไม่ต้องพูดถึงซื้อบ้านนะครับเช่าบ้านก็แพงเหลือเกินดังนั้น 50% ของคนฮ่องกงเนี่ยอยู่ในสภาพแย่สภาพไร้ความเป็นผู้ที่รู้สึกว่าสังคมแฟร์ต่อเขาดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นมีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมหาศาลเลย But of course this problem is not new. Hong Kong has been there even under British rule. The same kind of separation, the rich and the poor has always been there. Why is it now that this frustration has surfaced? The housing problem has been there for a long time, and it was recognized as one of the root causes problems that need to be addressed urgently. In 1997, when the first chief executive was appointed, Tung Chee-hwa, yes. He actually, one of his first programs was, he said, we are going to build 85,000 public housing units a year for the next 10 years. Yes. Yes. So this started right, okay? Then when we had the financial crisis and the SARS crisis, and there was all this panic and property prices were showing a drop because people were leaving, they're selling fast and getting out. The property cartel, who are all friends of Tung Chee-hwa and social colleagues and everything, family, friends and all, he is of that same level of elite. They all came down on him and said, look, you can't continue with this public housing program when housing prices are dropping and we're all at risk. You got to cancel it. So in a panic and with lack of long-term thinking and the peer pressure from his fellow tycoons, he canceled the program.
Now, can you imagine if that program was going on for the last 22 years in Hong Kong? We don't have a housing program. So the anger on the streets is you cancel a program that you yourself announced as priority and never brought it back, even after the situation corrected itself and our housing prices are again the highest in the world. It was never brought back. ครับซีเรียบอกว่าความจริงปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นเรื่องรุนแรงมากขณะนี้เนี่ยผู้ว่าคนแรกหลังจากจีนรับฮ่องกงกลับจากอังกฤษเนี่ยคือตงชีหวาก็เคยประกาศว่าจะมีโครงการสร้างที่อยู่อาศัยสาธารณะราคาถูกให้กับคนยากคนจนหรือคนชนชั้นกลางแต่ปรากฏว่าเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ที่ฮ่องกงซึ่งก็รู้จักกับตงชีหวาดีเพราะตงชีหวาก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งก็มาบอกว่าไม่ได้คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ราคาอสังหาริมทรัพย์เจ๊งแน่นอนถ้าคุณไปสร้างบ้านถูกๆขึ้นมาเนี่ยตงชีหวาก็ตัดสินใจเลิกโครงการนั้นคนรุ่นใหม่ก็ถามวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณจึงเชื่อผู้ที่มีอันจะกินทั้งหลายนักธุรกิจทั้งหลายมากกว่าที่จะมาช่วยเหลือประชาชนที่เป็นผู้มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนี่ก็เป็นหนึ่งในความรู้สึกอึดอัดว่าผู้นำเนี่ยไม่ได้เข้าใจปัญหาสะท้อนถึงความต้องการช่วยของคนชนชั้นกลางชนชั้นล่างเลยเอาใจแต่คนชนชั้นบนเท่านั้นเอง Yeah, well, I can imagine how frustrated these young people are. But by confronting China, do they think that they could solve the problems of Hong Kong? Initially, actually, the protests were targeted at the Hong Kong administration. But very soon it became obvious to everybody that the Hong Kong administration can't even make decisions here. Yeah. Almost every decision needed to be checked back with Beijing, and only when Beijing says, yes, you can do that, or no, you can do that part with these conditions. Yeah. So it became very obvious to everybody that Carrie Lam has no mandate to make any decisions here. She neither represents Hong Kong, nor can she make decisions for Hong Kong. So what the hell is she there for? Yeah. ก็ปัญหาใหญ่คือว่าผู้ประท้วงเนี่ยเริ่มจะสงสัยว่าแคร์รีลัมเนี่ยมีอำนาจอะไรหรือเปล่าคือหนึ่งก็อ้างว่าไม่ใช่เป็นตัวแทนปักกิ่งโดยตรงแต่ขณะเดียวกันเธอก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของผลประโยชน์ของคนฮ่องกงส่วนใหญ่ดังนั้นก็เลยมีคำถามว่าแล้วเธออยู่ที่นั่นตำแหน่งนี้เพื่ออะไรทำอะไรได้ในเมื่อไม่มีอำนาจทั้งจะเปลี่ยนแปลงตามที่คนฮ่องกงต้องการขณะเดียวกันก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไปพูดคุยกับรัฐบาลปักกิ่งแทนคนฮ่องกงได้หรือไม่ Yes but now the tension is that China Xi Jinping has come out and say something like whoever tries to split China would have broken bones. You heard that one, right? The replacement of the genuine frustration, disappointment, loss of hope, loss of future, turning that into an independence movement. First of all, is false. People on the streets are not asking for independence. A couple of small fringe elements walk around saying, we can be independent, and they look at Singapore and they say, well, if Singapore can be independent, why not Hong Kong, etc. But 99% of the people on the street are not talking about independence. No, I know, So that is a false projection of what the true problem is.
Nobody is asking for independence here. I mean, you will find a 1% fringe in every country that has crazy ideas, but nobody takes them seriously to start with. And there is no support for it from the general population. So, no point in keep harping on that. That's fake. False news. Fake news. You know, it's a fake news. That's fake news. The independence for Hong Kong is fake news. ปัญหาประเด็นใหญ่อีกข้อหนึ่งก็คือว่าที่มีข่าวออกมาว่าผู้ประท้วงฮ่องกงเรียกร้องให้เป็นอิสระเป็นเอกราชแยกออกจากจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเนี่ยเซเรียบอกไม่จริงคนส่วนใหญ่ในฮ่องกงไม่ได้เรียกร้องแยกออกฮ่องกงออกจากจีนที่จะอาจจะมีบ้างก็คนกลุ่มเล็กๆ 2-3 กลุ่มเนี่ยบอกว่าดูสิสิงคโปร์ยังเป็นอิสระเอกราชได้เราก็เป็นอย่างนั้นได้แต่ 99% เนี่ยซีเรียลเชื่อว่าคนฮ่องกงไม่ได้เรียกร้องแยกตัวออกไปจากจีนเพียงแต่ต้องการให้มีสิทธิเสรีภาพในการดูแลแก้ปัญหาของตัวเองมากกว่านี้เท่านั้น So do you think that the main demand from the protesters calling for free elections universal suffrage is possible? China would never allow any part of its country one China two systems policy to be able to elect their own MPs and their own leaders in the Western sense of the word. One can make that observation from the rest of China, but the basic law, which was a mini constitution agreed between the British and the Chinese sovereign powers, the basic law promised universal suffrage. So let's forget about what the rest of China is doing. The basic law under which for 50 years Hong Kong people would rule Hong Kong and the Hong Kong systems will continue until 2047. Under this, it promised universal suffrage and also election of the chief executive. Now that was what brought out the students in 2014 when the National Council in China decided to amend that and say, well, you know, when we say universal suffrage, we don't really mean free elections. What we mean is we will pre-select 2 candidates, so 3 candidates for chief executive. And then you guys can vote on it. We will pre-select. Well, we will select for you, and you select from what we selected. Exactly. So that was what first brought out this generation 5 years ago. But Cyril, Cyril, you check with the basic law. Does it actually use the word universal suffrage? I thought it was it was quite vague. No, universal suffrage is the term used. It's the term used, and how does it translate into Chinese, which may have a different meaning? They don't have any such thing in their political structure. So of course, when you get a bunch of guys who have no such concept, and say, well, in Hong Kong, you know, the regulations or the law that we have actually says free election, and therefore we must now pass an amendment. But that is what is seen by these young people as a betrayal. And loss of trust. So they have no trust in the Hong Kong government, and they have no trust in the Beijing government. They say, you know, that this is a very important mindset thing. In Hong Kong, an agreement is an agreement. If it is signed, both parties are expected to adhere
to the agreement they signed. Yes, sure. Yeah. Every single clause in it is valid as written. Yes. Yes. That is the Hong Kong system of law and justice and administration. Yeah. Contracts are respected, which, as everyone knows who's done business in China, a contract is really not a contract. A contract is a sort of understanding at a point in time. That's a very loose interpretation of the word contract, right? Yeah, exactly. And then if we feel a few years later that the original understanding we had ought to be changed, we will write a new one. And I think this is the clash of the two mind systems about what a contract is about. ครับผมถามซีเรียลว่าตกลงในรัฐธรรมนูญที่เรียกเบสิกลอของฮ่องกงที่จีนลงนามกับอังกฤษเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่าจะมีสิทธิ์ให้สิทธิ์คนฮ่องกงเลือกตั้งอย่างเสรีจริงๆที่ใช้คำว่า universal suffrage ซีเรียลบอกว่าใช้คำนี้จริงแต่ว่าการตีความในเมืองจีนของคำนี้กับการตีความของคนฮ่องกงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้คนฮ่องกงนั้นซีเรียลบอกว่าเวลาลงนามในสัญญาก็ต้องทำตามข้อสัญญานั้นทุกฝ่ายต้องถูกคาดหวังว่าจะทำตามข้อตกลงแต่ว่าในเมืองจีนเนี่ยบางครั้งคำว่า contract คำว่าสัญญาข้อตกลงเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องตีความเหมือนกับที่ฮ่องกงตีความบางครั้งก็ตีความหลวมๆบางครั้งก็บอกว่าคำว่าสัญญานั้นคือความเข้าใจในช่วงนั้นขณะนั้นแต่เวลาเปลี่ยนไปเนี่ยฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกว่าขอตีความใหม่เพราะตอนนั้นเข้าใจอย่างนั้นแต่ตอนนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วซึ่งก็แน่นอนครับมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งแน่นอนถ้าคุณตกลงอย่างนี้ตีความกันตอนนั้นอย่างหนึ่งแล้ววันนี้ฝ่ายหนึ่งตีความเป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางปักกิ่งก็บอกว่าที่เราเข้าใจก็คือว่าข้อตกลงอันนี้คือว่าเราจะสกรีนให้เราจะคัดสรรให้สสและผู้บริหารแล้วพอเราคัดสรรเสร็จคุณก็ไปเลือกได้อย่างนั้นจีนถือว่าคุณก็มีเสรีภาพหรือยังไงคุณก็มีเสรีภาพในการเลือกขั้นสุดท้ายไงแต่ว่ารัฐบาลกลางเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกลั่นกรองให้คุณเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีสิ่งเลวร้ายที่จะกระทบถึงผลประโยชน์หรือความมั่นคงของประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่ตรงนี้แหละที่จะเป็นข้อขัดแย้งที่สำคัญมากนี่น่าสนใจนะครับรายละเอียดเหล่านี้แหละที่เวลาเราติดตามข่าวการประท้วงฮ่องกงไม่ใช่ว่าเราชอบไม่ชอบเราเห็นเด็กไปเผาเราเห็นตำรวจไปยิงเราก็จะบอกว่าคนนี้ถูกต้องฝ่ายโน้นไม่ถูกต้องแต่เอาก็จริงๆเนี่ยมันอาจจะลึกซึ้งกว่านั้นมันอาจจะสลับซับซ้อนกว่านั้นก็ได้ so you have lived in Hong Kong for how many years now over 20 years Cyril 35 years 35 years how so I've seen colonial Hong Kong and I've seen 22 years of out of the 35 years, 22 years of China, Hong Kong. Yeah. So how do you feel? Will Hong Kong ever be the same again? No. I think we have reached the pivot point where it is permanently damaged, and there is, in my opinion, no chance of reverting to the Hong Kong that was before June 2019. Okay, 29. ซีเรียลผมถามซีเรียลซึ่งอยู่ที่ฮ่องกงมา35 ปีนะครับบอกว่าอยู่ตอนที่ฮ่องกงอยู่ใต้อังกฤษแล้วก็อยู่จีนหลังจากที่ส่งมอบมาบอกว่าฮ่องกงจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปและฮ่องกงก่อนเดือนมิถุนาปีนี้คือก่อนการประท้วงเนี่ยกับฮ่องกงหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป so how as a Hong Konger
Yes. You still feel that there is hope for Hong Kong? Tragically, Mm-hmm. I feel this generation Mm-hmm. who are now in their early 20s and so on, Mm-hmm. it is going to be like the lost generation of the Cultural Revolution. Wow. It is tragic because these people feel ignored, Mm-hmm. neglected, Mm-hmm. betrayed, Mm-hmm. and because they see no future, Mm-hmm. they see there's nothing to lose anymore. เขาบอกคนหนุ่มที่ประท้วงจำนวนหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมองไม่เห็นอนาคตตัวเองก็เลยไม่กลัวอะไรล่ะ Who was responsible for all the violence on the street? How did the young protesters started to attack police, started to block streets, trying to occupy airport and throw petrol bombs at police? This cannot be a main strategy of the protests. Well, those who live here can see it. The bulk, Mm-hmm. let's say 90% or even more than 90%, Yeah. are the people with the grievances who want action Yeah. by the corrective and rectification by the administration. Mm-hmm. And when you move from Mm-hmm. a group to a crowd Mm-hmm. to a mob, yes. you begin to lose control of the edges. Mm-hmm. Mm-hmm. And when there is mob activity, meaning there are no rules anymore. Yeah. There are no agreed norms of behavior. Mm-hmm. You will get fringe elements Mm-hmm. Mm-hmm. joining it for their own agendas. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. And you will always see there is always this frontline fringe, Yeah. Going and doing things and stirring it up. And Yeah. then when the retribution comes, it's coming on the bulk who are at the back. Yes. Because these guys run away very quick. Right. Yes. Uh-huh. They know they're creating Disturbances. Provocation. Yes. And they know that they have to leave the scene ASAP. Yes. Yeah. But the others who are there are kind of Mm-hmm. caught in the reaction, in retribution. Yes. But going on from that, Mm-hmm. The fringe, there is a lot of suspicion now because it is all masked and nobody knows the identity. They even among themselves, they don't know who these people are. Yes. There is a lot of suspicion Mm-hmm. that undercover police, Mm-hmm. so-called patriotic thugs, Yes. which is a phenomenon here, Mm-hmm. and underground elements Sure. Yeah. are coming in Mhm. to actually show Mm-hmm. the world, because it's on TV, Yeah. how bad these young people are in Hong Kong. Mm-hmm. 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 It is basically to damage the credibility and the cause. I'll tell you something Yeah. very interesting. 2 days ago, Yeah. I had coffee with Mhm. the chaplain. We have this system in the prisons, Yeah. correctional services, the prisons, Yeah. of the Catholic priest who goes in there and visits them and Yeah. looks into their cases and so on. Mhm. Chaplain. Chaplain. Yes. And this chaplain to the prisons of Hong Kong, I had coffee with him. Yeah. And he lives on the Kowloon side Mm-hmm. at a major intersection Mhm. of Nathan Road and Jordan Road. Yeah. And he said he saw Mm-hmm. people damaging the street lights. And this is a major intersection of a lot of traffic, goods traffic, personal, Busy intersection. cars, A busy major intersection. at the intersection, okay? Yeah. People who damage the traffic lights so that
there was no traffic control already, and the whole thing was getting jammed. He didn't see one policeman come in to direct the traffic. Okay, and him being the chaplain, he said, "Oh hell, I better go down there and stand in the middle of the intersection and direct the traffic." Okay. Okay. Yeah. So he went down, and his friend took videos of this. He showed me the videos. So he went into the center of the intersection and started directing the traffic. Stop, go, turn, stop, switch, everything. He was doing everything the old manual traffic cop was doing. Okay. Yes. And he was doing that in the hope that somehow the police would turn up and take over. Right. Now, one police rider on a motorcycle came, and he thought, "Oh, great, they've come now. Now I can stop." You know what? The policeman told him to leave. The policeman said, "Look, this is not your job. Get out. You better leave. Don't do this." And then he drove off. He drove off? Leaving it in he drove off, leaving it in the same chaos that it was. So he got confused. He said, what the hell is this? I thought he was coming to replace me. He asked me to leave, and then he rides off, ignoring it. Yes. Then he continued. He went back and he started doing it again. Just to keep things moving, you know. And another cop turned up in a motorcycle and said, "You should stop doing this. This is not your job. Go back." Go back. Yes. And same thing. He rode off again. So the chaplain, who is not somebody who would be spreading false news, was telling me, I was so confused. The police were fully aware of the problem. They did not want the traffic to be organized. They asked me, who was organizing it as a citizen volunteer, to quit, to leave. And then they don't take responsibility. They're off. They want the chaos to be at its worst. Wow. So there is a big question mark now. How much police and undercover detectives and triads, and how many of these guys are involved in the violence?ซีเรียลเล่าว่าผมถามว่าที่ไอ้ความรุนแรงทั้งหลายที่ฝ่ายประท้วงทำเนี่ยทำไมมันไม่ได้ช่วยภาพลักษณ์ของการประท้วงเลยซีเรียลบอกว่า 99% ของคนประท้วงไม่ได้ต้องการให้เกิดความรุนแรงหรอกกลุ่มที่ก่อความรุนแรงเนี่ยคงจะเป็นคนกลุ่มเล็กที่อาจจะเป็นวัยรุ่นที่มีความเกรี้ยวกราดมากแต่ขณะเดียวกันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าคนที่ปิดหน้าปิดตาแล้วมาก่อเหตุเนี่ยเป็นฝ่ายประท้วงจริงหรือเปล่าบางคนอาจจะไม่ใช่ฝ่ายประท้วงหรืออาจจะมีการจัดฉากโดยไม่รู้ใครล่ะต้องการจะสร้างให้เกิดภาพลักษณ์ทางลบของฝ่ายประท้วงซิเรียก็เล่าว่ารู้จักกับบาทหลวงคนหนึ่งบาทหลวงคนเนี้ยปกติจะไปเยี่ยมเยียนพวกนักโทษในคุกเพื่อที่จะช่วยถามไถ่หาทางช่วยเหลือบอกวันหนึ่งเนี่ยก็บ้านเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกใหญ่เลยที่ฮ่องกงปรากฏว่ามีฝ่ายประท้วงหรือใครก็ไม่รู้ล่ะไปทำลายไฟสัญญาณจราจรแถวนั้นหมดบาทหลวงนั้นก็ลงมาแล้วก็ช่วยเพราะว่าตอนจราจรก็วุ่นวายกันหมดเพราะว่าไฟจราจรโดนตีพังไปหมดแล้วบาทหลวงคนนั้นก็มาแล้วพยายามที่จะจัดการเรื่องจราจรอยู่ตรงสี่แยกนี่แหละไม่มีตำรวจปรากฏว่ายืนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งกำกับจราจรอยู่พักหนึ่งก็มีตำรวจคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วบอกนี่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านกลับไปเถอะไม่ใช่แล้วตัวตำรวจเองแทนที่จะมากำกับการจราจรเนี่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์หายไปเลยแต่ว่าบาทหลวงคนนี้ก็งงไว้แต่ตำรวจทำไมไม่มาแก้ปัญหาตรงนี้มันสับสนวุ่นวายไปหมดแล้วปรากฏว่าบาทหลวงก็กลับมายืนตรงสี่แยกแล้วกำกับจราจรต่อเพราะว่ามันยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีใครดูแลสี่แยกตรงนี้ผ่านไปอีกระยะหนึ่งก็มีตำรวจอีกคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันแล้วก็บอกว่านี่ท่าน
ท่านไม่ใช่ตำรวจท่านไม่มีหน้าที่กำกับจราจรนั่งกลับบ้านไปเถอะและตำรวจคนนั้นแทนที่จะลงมาแล้วก็มากำกับการจราจรก็ขับมอเตอร์ไซค์หายไปเช่นเดียวกันนี่ครับคือสิ่งที่ซีเรียลบอกว่ามันแปลกมากเลยตำรวจฮ่องกงนี่ต้องการให้ความวุ่นวายกลางถนนมันเป็นอย่างนี้ต่อไปโดยที่ไม่สนใจว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับฮ่องกงหรืออย่างไร Yeah, that is a strange incident. Very strange. And not only this, there have been many instances of very strange behavior on the part of the riot police. If you remember, the first time there was this kind of break-in, damage, violence, and so on. You remember the first incident when a French group entered the Legislative Council building. They broke the glass door and then they went into the Legislative. Now, interestingly, the Legislative Council building was surrounded by fully geared riot police. Okay? Anti-riot because police. It was a key institution of government. Sure. Okay? So there was this riot police around the Legislative Council. And then you had this fringe group of like 80 to 100 guys who were going in, and they brought this battering ram and it was sort of like pushing it against the glass door and stuff like that. Yeah. Now, when they came in and stuff doing that, the riot police disappeared. Oh, really? And then, yes, they just disappeared. They disappeared into the building. They went, instead of protecting access to the building, the entire contingent of riot police, fully armed, went into the building. So they are looking through the glass doors at this mob outside. And then the next strange thing, when the 10 or so people were pushing this thing against the glass doors to break it, and then the glass doors broke, to their surprise, that they could get access. The next thing was the entire police disappeared. The entire police force disappeared. Completely. There was not one policeman left in the building. Wow, strange. Maybe their explanation would be they tried to avoid a confrontation with the protesters. They didn't want a clash, maybe. Well, that's one way of putting it. When you have unarmed youth on one side and fully armed riot police on one side, and inside the building where they can say, look, if you cross the threshold, we're going to hit you. Okay? There was no such warning. There was no such threat. They just vanished. Vanished. Meaning they surrendered the seat of government to a mob. Very strange, very strange. เซเว่นก็เล่าว่ามีเหตุการณ์อีกตอนหนึ่งโน้นนะครับตอนที่ผู้ประท้วงเข้าไปยึดสถานที่ราชการเนี่ยมีตำรวจปราบจราจรอาวุธเต็มมือเนี่ยยืนอยู่ตอนแรกก็ยืนอยู่ข้างหน้าปั๊บเดียวถอยหายไปเลยเข้าไปในตึกไม่ทราบเพราะอะไรแล้วก็พอผ่านไประยะหนึ่งก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยก็เป็นเรื่องราวที่แปลกพอสมควร Another question stories about people fleeing Hong Kong rich people business people trying to get out of Hong Kong evacuation sort of how true is that Well, I think that is exaggerated. So don't forget if you are rich and wealthy and whatever, you have your second home in Vancouver or Toronto or London or San Francisco or Los Angeles or New York. And if you feel, I'm fed up with what's going on, I'm getting on a plane out, you can easily get on a plane out. Nobody's. But we're not seeing the evacuation of Saigon. No, not definitely not yet. But talks about people looking at new places, business people trying to move their bases to Singapore, maybe
I think there is among the multinational companies, because they have both Singapore office for ASEAN and they have Hong Kong office for Greater China. So in looking at that, I think there could be, and there probably is, some element of those components of work that can be done equally out of Singapore, which need not be done in Hong Kong. So they can reduce their staff component for Hong Kong if the work can be transferred to Singapore and keep a skeleton group here. But also there is another element operating, and that is if the majority of their business is in the mainland, then Shanghai is a perfectly functioning base. Beijing is a perfectly functioning base. You're right there without having to get visas and flights and whatever. So that is logical, and I think that must happen anyway. It's a natural evolution of business, natural evolution of marketing. And I think in terms of capital in the stock exchange, where people may see there's a downside now to the value of stock and so on. Let's transfer, capital is electronic speed. If you want to sell at one place and buy at one place, you can do it in a few seconds. Sure ผมถามซีเรียลว่าข่าวที่ว่ามีผู้คนนักธุรกิจเตรียมอพยพออกจากฮ่องกงจริงหรือเปล่าบอกคงไม่ถึงกับอย่างที่เราเคยเห็นที่อพยพหนีสงครามจากไส้ง่อนในช่วงสงครามเวียดนามมั้งแต่ว่าก็คงมีบริษัทข้ามชาติที่เตรียมที่จะบอกว่าไปทำงานที่ฮ่องกงหรือว่าถ้าคุณมีออฟฟิศอยู่เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งก็อาจจะโยกย้ายสตาฟหรือเจ้าหน้าที่ไปอยู่ที่นั่นชั่วคราวเพื่อดูสถานการณ์ก่อน But for you, Cyril, you are staying put. You are not moving out. At the moment, for the first time, I'm beginning to question my continued presence in Hong Kong. Really? Yes. Because. But Hong Kong is maybe because I've been avoiding those decisions before. I've been avoiding those decisions before because I could shift back to Kuala Lumpur. Or Bangkok. And continue coming to Hong Kong for meetings. But having my base outside. At much lower cost. Much lower cost. Much lower. So I avoided those questions. I said, well, I'll pay the higher cost because I find it dynamic and productive, and it's the center of East-West exchange, and you meet all the international people in Hong Kong all the time, so it's useful. But now I'm beginning to question that because I think Hong Kong has finally made the U-turn to away from being an international city to being another Chinese mainland city. ผมถามซีเรียลว่าตัวเองน่ะ I think that turn has been made. ตัวเองล่ะคิดว่าจะอยู่ฮ่องกงยังไงต่อไปบอกว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่ที่นี่30กว่าปีที่เริ่มคิดเหมือนกันว่าจะโยกไปทำงานตั้งหลักที่กัวลาลัมเปอร์หรือที่กรุงเทพหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยอมจ่ายค่าใช้จ่ายสูงกว่าเพราะอยู่ฮ่องกงนี่แพงกว่าแน่ค่าเช่าค่าดำเนินชีวิตทุกอย่างแต่ว่าฮ่องกงเป็นศูนย์กลางหลายอย่างที่อยู่มาตลอดเพราะว่าถึงแม้จะแพงกว่าแต่ก็เป็นที่มีชีวิตชีวามีกิจกรรมธุรกิจที่มากแต่ตอนนี้ก็คิดหนักแล้วเริ่มทบทวนแล้วล่ะว่าเป็นอย่างไร
But then you will have to wait a while to see the outcome of this drawn out protest. I don't see light at the end of the tunnel. I don't see light at the end of the tunnel for two reasons. One, the people who are nominally running Hong Kong have lost their credibility, lost their respect, lost their trust. You know, I mean, nobody trusts them. Nobody listens to them. Yeah. And the ground feeling is they can't solve the problem. They are the problem. And until we have people who truly represent us and who are talking to us with knowledge and with feeling the pain that we're feeling, you know, it's suspended in the air. There is no solution coming. It's all hanging in the air. And the people up north have got so-called their representatives here who are supposed to be advising them. And those guys are completely clueless because they only move in their own circles. They are within their own bubble. They meet people like them. They meet other card-carrying members. They meet underground front people. So their whole perspective of Hong Kong is distorted. ซีเรียลก็บอกว่าเหตุผลครับบอกว่าเหตุผลที่กำลังทบทวนเหมือนกันว่าจะอยู่ต่อไหมก็คือหนึ่งเนี่ยผู้บริหารฮ่องกงไม่ค่อยเข้าใจปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นและอยู่ในแวดวงของคนที่อยู่ในระดับที่มีอำนาจมีเงินซะส่วนใหญ่ฉะนั้นไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายถ้ำจากนั้นจึงกำลังคิดหนักเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่อะไรยังไงต่อไป Yeah, so keep your presence there for a while, and then maybe things will turn out to be fine. But then you never know, you know, what Xi Jinping is thinking. That they might make some drastic move. Well, you know, I hear two different lines of thought. Yeah. One line of thought is they would say, okay, forget this whole two systems thing. Yeah. You know, let's just have one country. One country, one system. Yes. One system. Yeah. No, I think the two systems will continue because you can't overnight. Officially, yeah. Officially, it's still there, but you know, in practice. You know. No, what I think, one line of thinking is forget all this fiction. Yeah. Let's appoint a mayor. Beijing appoints a mayor for Hong Kong, like they appoint a mayor for Beijing and Shanghai and Guangzhou and everywhere else. Who fully has the trust of the central government. And who the people of Hong Kong know has the mandate to make decisions. Okay. Okay? So the guy comes in and he starts addressing those issues of housing and jobs and opportunities. Don't forget this whole Greater Bay Area concept of 9 southern cities plus Macau and Hong Kong. You know, all of that is all beginning to boil, and there are new opportunities coming up. It's Cantonese speaking, culturally the same, so on and so forth. So a mayor with the mandate of Beijing can move things very quickly. Okay, that is one line. One line of thinking that is direct from Beijing. Direct rule. And direct access to Xi Jinping, who now realizes that something has to be done to help the middle class, the poor of Hong Kong. Okay. Yes. So that's, I think, a most effective way of dealing with the issue. Another line of thinking is
Well, there is a rethink going on in the inner circles in Beijing that the hardline approach doesn't work in an environment where there is instant communication of what is going on globally through digital media, multimedia, social networks and so on. You can't hide anything anymore. You can't pretend anymore. You can't claim what is not happening on the streets. Right. It's so up there. It's too public. It's too visible. It's too upfront, and it's too instantaneous. We can't control the communication. That's right. We can't black it out. It's not like Tiananmen Square incident 1989 anymore. Exactly. Today it's instant, global, on television screens around the world. So this line of thinking is they would consider it and say, well, maybe rather than a confrontational approach, we should take more of a collaborative approach, more of a inclusive approach, and more of a discussion approach. Let's discuss what is practical. Let's discuss the time frame, and let's discuss what we're going to do about these things that bother the young people. That means Carrie Lam would have to resign, and a new sort of process to pick the new, chief executive. The Carrie Lam resigned and was not accepted because Beijing was caught unprepared. They had nobody to take over. They have to go through their own process of how and what and who will replace Carrie Lam. And I think they are going through that now, for sure. But the current leadership of her cabinet and herself all have to be cleaned up. That's true. So they need a fresh batch of people with a whole different approach and with a very strong mandate. Even if the mandate is not from the residents of Hong Kong, the mandate must come from Beijing and directly. Look, you guys come up with the solutions and we back you to implement it. Okay, ก็คุณซิเรียบอกว่าตอนนี้ก็มองกันว่ามีทางออกสองทางที่หนึ่งก็คือปักกิ่งตั้งนายกเทศมนตรีเหมือนกับตั้งนายกเทศมนตรีที่ปักกิ่งและที่เซี่ยงไฮ้ที่กวางโจวแล้วก็มาบริหารฮ่องกงโดยสายตรงกับปักกิ่งและมีอำนาจที่จะแก้ปัญหาในฮ่องกงได้ซึ่งก็อาจจะเป็นทางหนึ่งสองก็คือปักกิ่งรู้แล้วว่าต้องฟังเสียงของผู้ประท้วงมากขึ้นฉะนั้นต้องจัดระบบใหม่หาคนที่พร้อมที่จะไปพูดคุยและสร้างศรัทธากับคนฮ่องกงและเสนอมาว่าให้ปักกิ่งทำอะไรบ้างนี่คือสองทางที่มองกันอยู่คงไม่มีใครคิดว่าจีนหรือสีจิ้นผิงจะส่งทหารเข้ามาฮ่องกงแล้วมายึดประกาศปราบปรามผู้ประท้วงหนักอย่างกรณีเทียนอันเหมินเมื่อ1989เพราะว่านี่มันคนละโลกคนละสมัยและโซเชียลมีเดียก็เป็นตัวไม่ที่กำหนดบอกว่าคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ต่อไป interesting Cyril keep on the ground keep your ear on the ground and let's chat again sometime when things change when something changes. And still many other questions like is America behind the protesters and well it doesn't matter where a dictatorship is. When its people are protesting on the street, they will say it's not us they're protesting against. It's some black hand from America, the CIA, whatever. Our people are very happy with that. And this is normal. Even in the Bangkok protests, every dictatorship who have screwed up their governance. We'll say this is a blame it on unknown foreign hand. They used to call it the third hand.
Yeah, backhand. Backhand, third hand, third party, whatever. Yeah, so I have to dismiss all of that as the usual excuse from incompetent people. Yeah. Thank you very much, Cyril, for this morning's very, very interesting chat. And let's get in touch again and chat more on the ongoing developments in Hong Kong. But don't leave Hong Kong yet. But you can come and visit. You can come and visit Bangkok. Now you can come to Bangkok for a visit, but you stay there because this is one of the most interesting transition periods for Hong Kong and for China, right? Yes. You have to be a witness. You have to be a witness to that and start writing the book. The book. Oh no. Huh? If I write the book, I have to leave Hong Kong. Yeah, but you start writing it in your little apartment, and you don't have to tell anyone. Okay. Yeah. All right. Okay. Thank you. Thank you very much. Bye. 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 ติดตามฟังสุทธิชัยพอดแคสต์ได้ทุกวันทาง SoundCloud